nitang vitamins nitang profile. Punta kang chicken bali, mas free na pang ulaman ni Kai. Bayong mo. Happy birthday, Kuya Wendell mo. Happy birthday. Wendell. Happy birthday. Kami ka pang ginunin. Balon mali ang katuwakanan ninyo. Bakit? Dapat tinok ko na rin anak. Wow, niyan lakot na rin. Eh, maninom yung animal yun eh. Oh. Kabalo kayo. Yung manika to, Video yan. Ito joy-joy ng... Happy birthday, my unique Kuhiho. I love you very much. Mama, chup chup deng deng. Mana mata? Ako? May Kai ko, may nisip ko lang din. bakit makapanumi pa nung maningat siya? Sabihan mo ka Marlene, nenok ko na rin po na. Mama ko yan naman kanya eh. Pabulan niya mo. Itanda silang amo ka lupa. Malakwag ay pare ko katuan katuangan mo kung katatag. Kung katatag kayo nginom. Ate mo. Ibe, mangka, mga. Eri, puta mag-usap yan. Eka pa may sisingisen. Tutulak na yung